Hello everyone, finally moi la YouTube channel start kuri ase. Etu karne apni khan la help aro apni khan la support lage. Etu moi la Facebook aro Instagram te help kuri de nishina, support kuri de nishina, please support to my channel, support to my YouTube channel, like, subscribe and share. Aro first hoile moi la nam najane khan toh, moi la nam tu Kimen la ase aro moi ite tu Pochuri maiki hoishe. Moi la baba tu Ao manu ase aro moi la ama tu Pochuri manu aro moi la mota tu Pochuri manu ase aro I'm blessed with three beautiful daughters, three siblings thakishe, hoile bi ekjon tu moi la kokai first wala aro moi second ase aro etu piche te moi la bhoni ekta ase. Moi la kokai tu accident hoina, 5 years back accident hoina life jai jaishe aro etia moi aro moi la bhoni ase aro moi jun bi 11 years gap ase, etia tai class 10 te ase aro apni khan la support aro bishi lagi ase. Moi la Facebook aro Instagram te moi bishi active thake aro tate moi ke support kuri de nishina moi la YouTube te bi support kuri dibi koina tai khan ke request kuri ase aro etu la channel tu ini random videos khan he banai thakibo, etu karne please sai dibi aro like kuri dibi, share kuri dibi de aro subscribe bi kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Thank you everyone for watching and see you on my next video. Bye bye.